Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe jotono lamsok phiro ani video kwtalo, hwnkhe ang norok bai direct mwkhang suwi ako bai se mwkhang hui tongphuru se malai sio. Hwnkhe naitongdi ani video no tini ni choyasak ang tini boro thang norokno phunukgwna. Bwsa bwtwi gwnang rok Balwari thana nai tongo chwng. Hwnkhe chwng Balwari phai se naidi chwrairok thwng tongmani, abo khai ani mwnaini bwsla. O je bamwi tongnai bwsla abo khai. Hwnkhe naidi ani mama achugwi mantwi maya twi khe ang bono mwthang tongo. Mane bo aswk maya kho do, hwnkhe tobo ang bono mwthang tongo ta achugwi. Mwthangna muchungjak hwnkhe thwngri tonkha ta kisa. Ta khe naidi bono atwkhe romwi se mama thwngwi tonjak kha, thwngna muchungjakmani bo aswk achugwi. Hini suang suka se. Baba. Saman kasuk de ma. Hwnkhe chwng Balwari rok pai ako bai se chwng nogo kiphilwi tonglaio kha. Hwnkhe ang tabuk nogo kiphil bai boro thang norokno phunukgwna. Iko ang thana bagwi se pai tongkha kisa tabuk sunscreen phulna nai tongo. Sunscreen phulna nango tamoni bagwi hwnkhe aswk khe satungo tabuk mwkhang phatina tongo wngya khai abagwi sunscreen kisa phulna naimani. Hwnkhe iko naidi phat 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 khe phulwi tongo, boyang bwskango thana naikhe aswk norokno phunukgwna. Naidi ang boro thang nugwi manai norok. Hwnkhe phulbaikhe ang tabuk hwnkhe nokni se nokhorna nai tongo, nokni nokhorkha ang tabuk kisa norokno phunuk tongdi khe thana naimarok. Nokni nokhor phaigrakha, ang nokno sabo bai malai phunukgwna nai tongdi. Pura interesting nai norok o borokno nugwino sabo o borok nai tongdi. Hwnkhe ang norokno sabai malainani saya da, naidi ang tabuk sabai malai. Iko naidi. Si sini norok bono sabai di kisa sini kha khai. Anda. Bai do ani channel ni bagwi sai rwgwrwi kisa. Wngkha norok jotono, je ani subscriber tongnai rok bo bono mwnaino support khaidi, tamni hinkhe ang tabuk kaisa chikon chasa subscriber siko. Bo tabuk chikoti aphano bo age onek no kotor, bini acting rok onek no kaham. Hinkhe bo tabuk hinkhe kaijagwi rok paikha bagwi video rok khaimaya wng tongkha, hinkhe haimano tabuk teisa video khaidi. Hinkhe borok teibo nono interest nangjaknai. Dokhai. Bini mwkhang rok change wngwi thangkha, hinkhe norok kisa bono siniya rok wng tongna. Agini photo rok kisa ri ridi o jaga o. Do, do, maro naita. Hinkhe sini mano. Hinkhe bono support khaidi norok jotono, jemon chwngno agi o short film puila puila khaiphuru norok hamjakma hai khe no mwnaino bo bini vlog channel o tisadi, kuchugo tisadi, hinkhe borok bo nono teibo thas thas ekdom video borok phunuknai norokni bagwi bo kwtal kwtal video twi phainai, hinkhe tini no first time hinkhe bo malai ekdom change wngwi thangkha. Mankha na chwng sabai malai phaikha norok. Hinkhe nogo se sokpai tongpai jago kha, ang nogo sokpai tabuk ani bwsano bamwi ma tongo kha, hinkhe tikeno support khaidi, support khai ta tongdi, hinkhe tini bagwi video aswkno next video malai phirino haino bye bye.